kok salai phuru chini kwcham rai, Rupinini rai salangkha kwbangma kok. Maharaja thwimani 1947 bosoro thwiyo. Maharaja thwimani taklai bai 78 bosor wngkha Maharaja Bir Bikram. Eke Rupini rok rai barmani panda 40 bosor si kalaikho. Tar mane kwcharo gap. Age da palaikha, thagya khai tabuk ungklogo da palaikha, aboni kunu clarification kwrwi. Thik ase, 40 bosor borok kwrwnglaino palailai tongkhana, lampra wathap rwmani bisingtwi, bolong suarmani bisingtwi abo hai wngwi mano. Rupini tei Koloirokni rai balmani panda hwnkha khe taisingwi jeta rai kwcham salangmani abono je hosom bujoni kiphilwi phaiphuru kamini lukurok, parani lukurok daigungo mwsawi rwchabwi raini, bo Maharajani borok phaikha, Maharaja bai rang rohorjakha, mai rohorjakha, seng rohorjakha, latha rohorjakha, mai khul rohorjakha, phaidi bono lamsogwi naharsino Maharaja tamo kok kwcharwi rohorkha chini Rupini rokno naikolnani bagwi chini o khorokboni Rupini rokno. Aphuru chimino rai balmani panda wngo, borokno balwi kami jora twi phaijago kami daigongni. Obo history. Chini Koloi bo haini history, phiya chini Koloi khe 158 tomo, tabuk chwng 158 bar ballai tongo. Chini aro Maharaja Bir Chandra, Birendra Kishore amolni manwi rwjak rok porjonto chini aro tabuk bo preserve tongkho, rangchakni medal, ruphaini medal, rai, seng, tai bana potaka rok san tongkho hwnkhe o symbol rok tongkho tabuk phano nosto wngya kho. Norok Koloi rai balma pandao thangkha hwnkhe nugwi mano tini chini gailim sase totra kanjak tongnai ko. Boni obo bwtwi Maharaja Bir Bikram rimani. Bir Chandra di Bir Bikram obo. Oboni jorani. Hingke Rupini ni rai rokno bo tongo hwnwi khwnao, siya tamoni bagwi tini kanlaiya. Chini Koloio hingke rai hingke boni loge loge raidang ma twinai. Raidangni loge loge pandao hingke boni locket ma kannai, rangchakni locket. Abo mwswma phunuknai. Hingke tini bo kunai di gailim, abo khe twijak. Hingke omo hai khe chini obo hingke chini symbol. Chwng gosejakmani. Chini raida, chini sanskriti, kristi, chini obono customs, customary law ni bisingo chini obo tongo. Hingkhai tabok ani sanani hingke belai kheno dukho nango. ADC haphang chwng chini ADC o jehetu o department ani hoda, rai, kamsikao, customary law o nainani department hingke ani. Je ADC o proposal phaikha chini thani customary law pass khai ridi hinwi chini aro sokphaimani. Chwng joto tribe ni customary law no ADC o pass khai rohorkha. Tabuk kok hinkhe Ranglong Rupini Kaipeng rokni hinkhe gazette notification no tribe, Tripura ni tribe ni notification se bumung kwrwi. Bharat borsho Tripura o je Rupini tongo, Bharat sorkarni gosijak notification se kwrwi. O jaga se chwng tonglaikho. Hingke aboni bagwino taising chini CO saheb salangkha, lekha pora chwng khainani nango, kwrwng agami bobishyotni generation chwng bachaui fight khainai. Chwng oboisoi chini o notification no taisa modification khainani bagwi chwng proposal rohornai ADC haphangni phaisingtwi, even o swkango hoda okra rokni last meeting o bo obono mainuito decision najakkha je tabuk bo Rupini Kaipeng Ranglong o hai khe notification ni se bumung kwrwi kho Bharat ni 1950 ni wngkhna bwle abo notification no. Aboni notification ni se bumung kwrwi kho o bumung rokno sitoknani. Norok sai mankhna recent Darlong rok separate tribe khe borok khagwi tlang thangmani. Darlong Kuki ni under o biya, Halam ni under o biya, borok separate ekta tribe ni morjada tlang thangkha. Sombob bahai khe wngkha? Sombob wngkha, khorokbwswk IAS officer tong, khorokbwswk IPS officer tong, khorokbwswk director, khorokbwswk boroni sinai nuknai tong, kom songkha Rupini ni sai phano kom. Chwng Rupini koloi 12,000 no. Chini sai phano kom borok. Phiyaba education simani abono kaham jagao samungo phnangwi borok achieve khaikha, development achieve khaikha. Tabukni poribesh bai, tabukni scientific era bai borok nijeno cope up khaina kha. Aboni bagwini youth ni participant nango. Rwngnai sinai rokni participant nango. Rai balmani panda hwnkhe mala ratharlai, toksa ratharlai, chuak maikham nwnglaimani a jug paikha tabuk. Abono symbol hisabe narwkdi, kintu agami dino culture, sanskriti, kristi, society no development khainani hinkhe khe o jagao bura buri rokno twi borok bai mangbo choliya, sikla rokni lekha sinai kwrwng, tangnai kwrwng, nuknai kwrwng borokni active participation dorkar tongo. Oro borok Hindu dormo simi se rai, Rupini ba rai balai belai Christian rok balai ani Christian rok bo haino agoyai tongkha hwnkhe khe society Rupini a swkangwi manglak. Chini koloio no chwng rai balmani panda khai phano pastor koloini pastor no bo chwng tubui achuk phaio. Borok no bo kok saro. Borok no bo haino active participation khairo. Chini koloi rai balmani panda o somosto dai daitto youth rok no. Somosto samung humung youth rok nago chini bura buri rokni poramorso, somajni poramorso, somaj borokni riti niti, borokni part borok khlaithun, mwtai atai borokni khaithun, kintu culture, development, onno je bishoy bostu abo actively koloi employee society tongo, koloi youth society tongo, omo hai khe Rupini o haino tini chwng naidi obo state level ni program. Ang norokno ongko khaimanya. State level.